Untuk acara ini. Bu, benar Bu, di sini tempatnya Bu. Benar. Coba saya tanya dulu Bu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ayo numpang tanya nih Bang. Apa betul Bang di sini acara Pencak Malioboro Festival yang ketiga Bang? Lah iya betul Bang. Ah, Ada apa nih Bang? Ayo ente ame rombongan datang kemari Bang. Oh, jadi belum dikasih tahu Bang? Ah, belum dikasih tahu Bang. Abang kagak BBM sih Bang semalam Bang. Ayo dong dapat duit Bang dari panitia ya Bang. Ibu dikasih tahu belum Bu? Sudah. Lah katanya udah Bang. Lah belum nyampe Bang beritanya ke Aye Bang. Lah katanya belum Bu. Benar udah. Oh, bohong lo katanya. Udah. Lah belum Bang. Oh, jadi abang belum dikasih tahu Bang. Lah belum Bang. Bang katanya Bang, main golok pakai tangan cebot, anak perawan jago menari. Kalau bukan lantaran nganterin Bolia, istrinya almarhum Oong Mariono, nganterin penghargaan pencak silat tawes Bang, ayo nggak bakalan jauh-jauh datang kemari Bang. Oh jadi lantaran itu Bang. Nah, lantaran ini Bang, masa lantaran dari kontrakan datang kemari. Ujung kuning. Bang, ayo minta maaf nih Bang sebelumnya Bang. Kalau boleh tahu Bang, Oong Mariono pencak silat world itu apaan Bang? Lah, lo banyak nanya, kepo banget Bu nih orang. Lah kagak Bang, cuma pengen tahu Bang. Lo mau tahu? Iya Bang. Mau tahu banget atau mau tahu aja? Ya itu deh Bang, dua-duanya Bang. Oh, jadi gue dikasih tahu Bang. Iya Bang. Bang, katanya Bang, Oong Mariono pencak silat itu Bang adalah salah satu Bang jiwa kecil yang meneliti pencak silat Bang, agar pencak silat dapat dihargai dan dikenal di seluruh Indonesia Bang. Itu Bang, kurang lebihnya Bang. Oh jadi itu Bang. Nah, kurang lebih gitu deh Bang. Oke deh Bang, kalau emang ente ame rombongan nih Bang pengen nyerahin penghargaan tuh Bang. Iya Bang. Ini ada adat dari Betawi Bang yang namanya palang pintu Bang. Oh, jadi ada adat Betawinya Bang. Ah, iya Bang. Bang, di rawe-rawe ada buaya. Dekat buaya kudu waspada. Itu pasti Bang. Di tiap daerah ada budaya yang masing-masing harus kita jaga Bang. Cakep Bang kalau gitu Bang. Saya juga punya ini Bang, katanya Bang. Buaya mencari makan melatihnya di hari pagi. Budaya emang mesti kita lestarikan Bang, kalau bukan kita siapa lagi. Nah, itu cakep. Jadi ada palang pintunya Bang. Ah, iya palang pintu Bang. Buseng Bang, jangan kate palang pintu, palang kereta bulia geragotin. Buju budaya rakyat kan Bang. Lah, mana tahu Bang. Kalau emang syaratnya begitu, sampai mana bakalan saya turutin? Buju buneng, buseng abang kalau pantun enak betul, tapi sayang kedengerannya cuma sampai kuping. Lo bukan Bang. Kalau emang abang sama rombongan dia siap betul nih Bang, rubuhin dulu ayo punya pendamping Bang. Oh, buseng. Jadi kudu ngerubuhin abang punya pendamping? Iya Bang. Lah, Bang Jawara abang udah kayak emping Bang. Sasaran ente Bang. Dagang golok ini Bang. Oh, pedagang raunya Bang. Bang, ikan bawal ada di kali, abang jual tempat saya beli. Semua yang Betawi Bang. Musuh nggak pernah cari depan mata, pantangan buat air lari. Bintang sawan awan air hitung 1001. Sampai banyak di sini abang punya jagoan. Jagoan ayam ada jagoan abang satu persatu. Oh jadi yang itu jagoannya Bang? Jagoan gue Bang. Berani Tong. Anjing bapak ini gue nggak takut. Lawan. Buset. Bang, jagoan gue Bang, 3 hari 3 malam di hutan belantara, dia kagak pulang-pulang. Gue si boleh ngapain tuh Bang? Nyasar. Lo berani? Maju Bang. Baik Bang, kalau begini Bang, ayo ingat mainan dulu Bang. Apaan tuh Bang? Bok ame-ame duit jigo pasang gaduh. Yuk keprok biar rame di jago kita mau diadu. Tuh bang, kenalin bang jagoan ayah bang. Pusing bang. 5 hari 5 malam di musola bang, agak pulang-pulang. Mau dia ngaji. Lah kagak bang, dikunciin. Pusing. Jagoan lo bang. Makan ketoprak di pasar Meser, abis makan main tajidor. Jagoan lo bang, sekali gebrak dia keteter, jangan-jangan bijinya kendor. Udah bang, kasihan bang, anak yatim bang. Di sini ada santunan juga rupanya bang. Masih ada lagi bang? Udah bang, habis bang. Habis. Alhamdulillah bang, kayak gitu bang. Bang, metik melinjo jangan sampai saling petik yang suwi, jangan yang busuk. Ini jagoan abang udah kali apa yang sama rombongan dibikinin masuk. Baiklah bang, kalau begitu bang. Bang, kalau abang datang di malam Jumat, jangan lupa duduk sila sambil mengaji. Cakep bang. Lantaran abang ame rombongannya Bulia datang dengan segala hormat, ayah terima bang, dengan senang hati bang. Alhamdulillah. Ahlan wa sahlan, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nih, kalau boleh tahu penghargaannya mau diserahin siapa nih bang? Yang saya tahu penghargaannya diserahin sama Bang Gusman Nawi bang. Ada orangnya Bang Gusman? Iya bang, peneliti main pukulan khas Betawi katanya bang. Iya, orang gitu. Ya, beri tepuk tangan dulu untuk ini dia. Jadi ini memang yang dengan sangat bangga saya bisa bilang Mas Gusman ini adalah penulis pertama yang mendapatkan O'ong Mariono Pencak Silat Award yang memang untuk saya sangat penting karena ada nama almarhum suami saya yang tokoh pencak silat dan juga peneliti pencak silat. Jadi terima kasih banyak Pak Gusman mau melamar ke award dan dengan sangat bangga Anda adalah yang pertama. Semoga bukunya jadi.